BJP Nilip Mandal Committee asai hem along akimi VDC Chairman Robin Tokbi aphansi dengponlo. Nelitum pini Hini Rongpi, VDC Chairman akimi nangkepi apot, lasi nelitum Nilip BJYM ahin medame KAAC kacharipon CEM sir akehai Tuliram Ronghang, lapen aparta nelitum chinghonnei MP sir Hodon Sing Bey aphan kero piparpiklo, nelitum puson kemesen a-VDC a-chairman aphan nangkepi apot kero piparpiklo. La-an helo neli lamthe ta. Dak tongsekot pen neli ta anagom kelong do kali, so dak mondol office abang ke tongsi neli ta lahai ke vice president hoi pen neli ta neli ke VDC akimi lo ke agom longlo. Neli dengponlo. Neli rong parpiklo. Non kajili nong ta neli tarpu ke jar posti kisuman PMAY ahem ke tangte dopik. Tangte la. Langso mepik ke dopik, nelong vangpik. Jadi complaint letter nangpinoi puta nangpinoi hai long ada deti. Lasi VDC functionary ke dah lo. First ke ot nangji ke PMAY ahem akimi chengche ko. Ta ketangte an patang nangji. Hini area ta tangte pin dopik. Ningkan phli ningkan phongo la do. Lasi langso mepik area ta dopik. Lasi inquiry dam ta nangji chairman ke mi bana chairman ni yok. Langso meme ama keduk tu. Lasi la patang nangji tu. Neli la mondol hoi vice president hoi pen neli choningri lo, VDC aphan. La kimi akam chengche ko pen lahai ahem ketangte abang langvek nangji pu neli choningri lo. Neli ahin ke, neli sai pen lang. Pini VDC chairman akimi keman along nangli ning arong do ma? Ning arong lo. Kada kedam ta an ketangte abang action ede de bot timon balang khat ke action nangji pu neli choningri lo. Ako le action nangji pu ketangte akam ke pen neli boi. Kam kimi chengche ko pen la-an patangvek nangji, ketangte dopik. Ningkan phli ningkan pho rehak dini dam pon chiri dura da. Apa ni oipik lake. Lasi Nilip along ketangte dopik apot lake patangvek nangji. Neli ahin pen la choningri lo. Nelitum along ke neli lam card paklang. Chairman akimi lo ma? Akimi lo. Koson pensi nangli VDC chairman arpu kelong long labangso aputhak nangli rat aphan thanji ma? Thanji. Neli pini VDC chairman kelong lok neli ning arongpik. Atheke Nilip arat atum kadokave aning arong-o, laso apotsi neli aning arong. Lapen ke ethe alam kechengsi ke lahai lo, CEM sir Tuliram Ronghang, lapen anparta MP sir Horen Sing Bey, lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi, alanglitum kemesen pen ajoksi pini neliphan VDC a-chairman nangkipi neli methang ta chemanghu se. Mane koson pensi nangkepi ma lake, rat atum aphan kam keklempi sincerity do tahai pu ajoksi neliphan nangkipi ponlo, lasi neli ta chechak ponlo, la kadokave neli akam an abang ke, la kadokave mondol committee atum pensi chelangpetsi lapen MAC aphan advice en pensi neli kedam kevang kadokave akam an sitame development akam an neli klem ponji, patang ponji. Hello. To tangte nangli VDC arpu kelong cheng pen. Nangli rat aphan keklem pichengji, nangli a-step kedeng chengji alam than pachini ma? Neli a-step kedeng chengji ke lahelo, non amat neli otlonglelang. Oh, lang. Sitame a-file neliphan nangthan ateng neli pute, first neli keklem chengji ke la kene arlosomar atum aphan, self help group atum aphan, labangso avarsai abangsi neli otpon chengpo. Neli bangkang keduk kesung atum aphan nangli kerapdun aphan kachesik do ma? Kachesik do nangkokpo, athe chairman nangtanglo apotsi block pen under jitu la VDC a-department an abang ke lake keduk kesung, heme jangre aphan neli langpon nangkokpo.